Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws thiab hnub no kuv los qhia rau nej sawv daws siv xov tooj na, siv ntau yam na. Lub xov tooj no ces muaj tej tus tsis paub siv no ces ho siv tau ib yam xwb, ces siv tsis tau lwm yam lawm. Ces hnub no kuv yuav los qhia rau nej sawv daws siv lub xov tooj, txawm hais tias leej twg paub lawm no ces tsis ua cas, yog leej twg tsis tau paub no ces ho kawm coj mus tau siv na. Siv li no, siv tau ntau yam, yus ua hauj lwm lossis tab tom yus saib mus rau ib yam lossis saib mus rau lwm qhov ntawm yus lub xov tooj na. Ces ua ntej yuav pib no ces kuv yuav qhia nej pib li cas no na. Saib kuv rov qab los rau ntawm no na, ces nej paub. Ua ntej peb yuav sub sub pib, peb yuav pib mus rau cov ứng dụng no, yus thiaj li siv tau ntau yam no na. Ces peb yuav mus rau lub no na. Li no, thaum peb mus rau ntawm qhov no lawm, peb yuav mus qhib rau lub noog nkauj no na. Noog nkauj no na, ces mus qhib lub noog nkauj no, mus rau qhov no na. Peb mus zoo li txhua zaus peb mus xwb na. Lub no na, noog nkauj na, li no na, mus rau qhov danh sách gần đây, phát gần đây, lub no na. Mus txog qhov thaj tsam li qhov chaw no, cov nkauj yog cov no, ces peb xaiv yam li zaj nkauj twg peb nyiam no ces peb tso zaj nkauj ntawd na. Cov no kuv qhia nej xaiv yam li zaj no na. Li no na, ces kuj pib nrov lawm, pib nrov lawm ces peb tawm rov qab los, peb mus rau lub nram no. Peb yuav mus nram no, peb tawm los kom tag. Lub no na, ces peb mus tawm los kom tag li no. Txog qhov no lawm ces peb tau ib qho noog nkauj na. Tau ib qho noog nkauj, peb rov siv rau lwm qhov, kuj rov mus tau lwm qhov ntau ntxiv thiab. Peb mus qhib rau lub no, qhib rau lub no, peb mus qhib rau Zalo na, no na, ces tus Zalo no tawm li no na. Ces peb ib kis noog nkauj peb ib kis mus rau lwm qhov zoo li no na. Tsam no peb yuav mus li ib qhov chaw, tsam li yus muaj ib co pub pawg ho twb ua hauj lwm los yog yus tab tom nrog luag hais lus rau tej yam hauj lwm yus yuav ua tom ntej ntxiv no ces yus mus thaj tsam li qhov chaw zoo li qhov no. Peb mus lub no, ces nws muab ntsis ib ntev zog na, ces nws ho tawm ib thaj zoo li no. Ces peb mus rau lub no na, rau lub no, li no, li no lawm ces peb tau ib lub lawm. Tau lub thaj tsam li yus tseem tab tom nrog lawv cov ua hauj lwm ua ke hais lus zoo li no na. Ces thaum peb tawm rov los li no na, ces peb tau ib lub zoo li no lawm. Tau zoo li no, peb muab rub coj los tso tej qhov chaw tsis tshua dawm kev zoo li no na. Ces peb mam li rov qab mus pib dua ib lub ntxiv. Yam li peb yuav mus rau lub Messenger, no na, mus rau lub no, ces nws tawm li no na. Tawm li no, ces peb yuav mus ib yam li peb saib rau tus uas peb yuav mus nrog txuas lus lossis muaj hauj lwm yuav nrog, tseem ceeb yuav nrog yus hais lus los nrog yus tham no na. Ces yus thiaj li tau mus qhov ntawd. Ib yam li piv txwv li peb mus rau tus no na, Nkauj Hli Thoj no na, tus no na, ces peb mus tau tawm li no na. Li no ces peb rov qab tau rau qhov no, tau rau qhov no, ces tawm ib qho zoo li no, ces peb mus tau cia rau qhov no na, mở bong bóng chat no, qhov no li no, ces peb tau kiag lub thiab, tau kiag lub lawm li no na. Ces tam no peb twb tab tom hluas nkauj, tiam sis peb twb pib tau ob lub zoo li no lawm no na. Yog hais tias thaum twg peb tsis xav hluas nkauj li lawm, ces peb rub saum no los, rub saum no los na. Rub los li no ces peb muab nkauj tua, muab nkauj tua li no. Peb rov qab tshawb daim no coj rov mus tso rau saum ntxiv li no. Yog hais tias thaum twg peb xav ib kis hluas nkauj ib kis saib rau lwm yam no ces peb ho mus qheb nkauj rub saum no los zoo li no ces peb rov tso nkauj ces kuj tau nkauj hluas lawm thiab. Yog peb tsis hluas nkauj lawm ces zoo no xwb. Yam li peb mus rau tus no na, piv txwv li tus no na, hu xov tooj tuaj rau yus na. Yog hu xov tooj tuaj rau yus, yus kuj mus tau tus tawm los tas nram no na, ces yus kuj tawm tau los tas. Ces cov no, ob peb tus no nws kuj nyob cia thiab, ho qhov hluas nkauj los kuj nyob cia thiab. Tiam sis thaum luag hu xov tooj tuaj no na, ces yus ho nug tsis tau nkauj lawm na, tiam sis hais tau lus thiab nyav tis tau na. Peb yuav mus nyav rau tus peb tab tom hu xov tooj los kuj tau, zoo li nws hu Zalo tuaj ntawm no na, ces peb tab tom mus ntawd los kuj tau. Ho yog peb tab tom mus rau qhov no los tau. Ces ib yam li peb tso rau peb qho no lawm, es peb yuav xav rov mus ib qho ntxiv, ib yam li tej tus uas muaj YouTube na, kuv mus saib tus no tso muaj ib qho YouTube no nyem rau nej saib. Ces yog hais tias nws tsis muaj na, tsis muaj YouTube, ces peb mus kiag rau qhov kws muaj YouTube no na. No ces peb mus kiag tus YouTube, ces peb pib tau ib qho ntxiv thiab li no na. Ib yam li tsam no peb twb tab tom noog zaj nkauj no na. Li no, yog li peb tab tom noog zaj nkauj no, es peb tseem yuav mus hais lus nrog ib qho Messenger zoo li qhov no los kuj tau li no na. Ces qhov nkauj kuj nyob cia na, yus kuj qhov YouTube nws tawm cia na. Ces peb piv txwv li peb tseem tab tom nyav tis rau qhov no ne, peb ntaus ntawv li no tej no, ces peb kuj xa tau mus ib yam li tsis ua cas, tsis leej kuab rau qhov YouTube ntawm no. Ces Thaum uas peb mus rau qhov no na, ces yog peb tsis siv qhov no lawm no ces peb mus rau qhov yam li tus Zalo no, tus no na, peb mus qhov no los kuj tau. Ho peb yuav saib rau lwm tus thiab no ces peb rov mus rau lub no na, rau lub no li no na. Ces peb yuav mus txuas lus nrog leej twg no ces peb rov pib rau leej twg tau na. Yam li peb mus rau tus no na, piv txwv li peb mus rau tus no na, li no na, ces peb rov qab tau ob lub ntxiv zoo li no na, ob lub ntxiv zoo li no na. Ces yog hais tias peb ho mus tus Messenger no lawm, peb rov mus rau tus Messenger no lawm na, ces peb ho xav rov qab mus txuas lus ntxiv rau lwm tus thiab no ces peb mus rau qhov no na, qhov no ces peb mus rau, ces peb muab rub nce toj nqes tau li no. Ces peb yuav nrog leej twg hais lus no ces peb mus rau qhov ntawd tau na. Ho yam li tus Messenger no muaj ib tug txuas lus rau yus, tiam sis yus tsis tawm rov los na, tsis tawm rov los na, ces peb rov mus tham tus Zalo no na, tus Zalo no kuj nyob qhov ntawd, kuj nyob qhov ntawd. Yam li tus no na, tus no yus tau nyav ti nrog tus no na, ces nyav ti nrog tus no, ces yus ho siv mus rau tus Messenger ntxiv, ces peb cia li los taum kiag tus Messenger no thiab li no, ces nws rov nyob saum toj lawm thiab. Ces peb siv tau tus no nrog tus no na, tus no peb yog siv tus no, ces nws tus Zalo tseem tab tom nyob ntawd thiab na. Ces yog peb hais tias peb tsis nrog tus no hais lus li lawm no ces peb tawm los li no, tsis nrog tus Zalo hais lus na. Yog hais tias thaum peb tsis nrog tus Zalo hais lus lawm, ces peb taum kiag no. Ces qhov no piv txwv li thaum peb saib qhov YouTube no, es peb ho tsis saib qhov YouTube, es peb mus rau ib qho yam li ob tug no xwb lossis yog mus noog nkauj lawm na, ces peb xav tua ces peb cia li nyem tus tawm rov los tas na, nyem tus tawm los tas li no, ces nws tsis nrov nkauj lawm. Nws tsis nrov nkauj lawm, es peb tsis nrov cov YouTube lawm, peb ho mus qhib nkauj no peb rov rub saud los li no, ces peb tso nkauj rau li no, li no ces peb rub rau mus pauj, ces rov tau nkauj noog thiab. Thaum peb tau nkauj noog no lawm, peb rov qab mus rau tus Zalo, yam li tus no kuj siv tau ib yam, nkauj tseem nrov na. Ho yog thaum peb siv tus Messenger ntxiv, tus no ntxiv, nkauj kuj nrov ib yam li thiab. Li no ces peb ho siv tau peb lub maj hees ua tau ob peb qho ntxiv na. Li no ne. Qhov kuv qhia rau nej, yog nej leej twg paub siv lawm no ces tsis ua cas, yog hais tias leej twg tsis paub siv no ces siv li no ces siv tau ntau yam na. Ces tsam no yog peb yuav mus rau tej qhov no los sis yam li tej qhov ntawm tej no, kuj qhov twg los kuj tau, peb siv tau lwm yam na. Ces peb lub maj hees peb ua tau li ntawd ne. Ces peb muab peb lub maj hees no na, piv txwv li peb mus rau tus no, Facebook na, li no na. Ces peb kuj saib tau ib yam li no, saib tau yam li no. Ces cov no kuj siv tau ib yam nkaus thiab. Tab tom saib tus Facebook na, tiam sis tus no kuj siv tau thiab, tus no los kuj siv tau thiab. Ces peb siv tau ntau qhov zoo li no na. Peb mus saib tus Facebook no, ces thaum peb saib tus Facebook no lawm, peb rov qab mus pib tus Zalo li no kuj tau. Ntxiv lawm ib tus Messenger li no kuj tau na. Li no na. Yog thaum uas nej tawm rov qab los na, ces nej tsis txhob mus nyem tus tawm los, tawm los từng bước na, nej nyem tus tawm tag nrho tib si, tus no. Ces cov uas nej siv tas na, ces nyob rau ntawm nram qab nej lub xov tooj na, muaj ib tug peb kab li no na. Ces nej nyem tus ntawd, ces nws rov qab tawm zoo li no na. Ces nej yuav xav siv tus twg ntxiv ces nej ho rub rov ntav li no, ces nej mus ntxiv los tau. Muaj tej hom xov tooj no na, ces nws ho tsis rub rov ntav no, nws tsis rub ntsis tooj qe tog twg. Thiab uas ib yam li peb lub xov tooj na, muaj tej hom xov tooj siv tsis tau ntau yam, ces qhov no thiaj li siv tau ntau yam thiab. Tiam sis uas qhia rau nej ib qho ntxiv, rub nram no los na, ces peb os muab peb lub xov tooj faib ua ob lub maj him na, faib ua ob lub maj him los kuj tau. Me ntsis rau kev zog lawm, sib ntev na. Peb mus rau qhov no na, tus faib lub maj him no na, li no na, ces peb faib tau na. Li no, li no lawm ces peb tau ib qho ntxiv thiab. Tus Facebook nws nyob no thiab na, ho peb tus maj him nws tsom nyob nram no ntxiv thiab na. Li no, li no. Ho yog thaum uas nej tsis siv tus ntawd lawm no ces nej tsis siv ob lub maj him lawm no ces nej ho nyem tus tawm rov los no ces nws tawm lub maj him sab saud xwb. Es nej yuav mus nyem ib zaug ntxiv thiab na. Li no, rov qab mus rau tus taib maj him no na, tua tus no na, ces nws rov los ua ib lub maj him lawm xwb. Li no, ces nej muab ua li no ces nej siv tau ntau qhov rau ntawm nej tus xov tooj. Peb thaum no peb rub li no los tua cov nyaj li no na, ces tsis nrov nkaus li lawm. Ces qhia rau nej siv xov tooj ntau qhov, yog siv li ntawd xwb. Yog hais tias thaum uas nej tsis xav siv tus Messenger lawm no ces nej muab rub coj los tso nram no, ces nws ho tas lawm thiab. Ho tus zas lus los kuj ib yam li thiab. Nej yog nej tsis siv tus twg no ces nej saib yog nej xav kom tsis dawm kev ntawm nej lub maj hees no ces nej muab rub los tso ntawm no ces tas li lawm. Li no na, ua tsaug ntau rau nej sawv daws.